channel asibu miyang tabiraba punmakpu ahanbamuktada taramna okjari. Video asibu miyang tabiraba punmakna video asibu like tawbiramu. Channel asibu subscribe tawdriba oirkadi channel asibu su subscribe tawsanbiramu. Ngasigi video asi matang asi tawjaragi. Video asibu loiba phawbatang miyang tabiyo. Ngasigi ahanba wahang asidi, who founded the All India Harijan Sangh in 1932? A. B.R. Ambedkar, B. M.K. Gandhi, C. B.G. Tilak, D. Jyotiba Phule. Kanana ing sok lising nga tamapan kuntrangani toida All India Harijan Sangh lingkat nambagi. Ahanbada B.R. Ambedkar, anisubada M.K. Gandhi, ahum subada B.G. Tilak, mari subada Jyotiba Phule. Masigi ani subawahang asidi. The name of the chief which was cloned for the first time is A. Dolly, B. Polly, C. Molly, D. Holly. Ihan hanbo oina clone tawkiba sip adugi maming adu karino. Ahanbada Dolly, ani subada Polly, ahum subada Molly, mari subada Holly. Ngasigi ahum subawahang asidi. The Muslim League demanded a separate state for the Muslims in year A. 1920, B. 1930, C. 1940, D. 1946. Muslim League na Muslim singi oiba tongan balibak ama demand tawkibadu karamba chahidanu. Ahanbada 1920, ani subada 1930, ahum subada 1940, mari subada 1946. Mathakta panjakriba wahangsing asigi adom-adomgi achumba wahanggi paokhum adu ngasig video gi kamenda sungsoi-soidana pibiramo. Mamangda hangjakiba wahang ahum. Ahanbada the master gland of our body is A. Liver, B. Pituitary, C. Thyroid, D. Pancreas. Hairiba wahang asigi achumba paokhumna B. Pituitary. Ani subawahangda the number of nominate members in Lok Sabha is A. 2, B. 4, C. 12, D. 14. Hairiba wahang asigi achumba paokhumna A. 2 ni. Ahum subawahangda which of the following is the cap temple in India? A. Burli, B. Ajanta, C. Ellora, D. Tuljapur. Hairiba wahang asigi achumba paokhumna C. Ellora ni. Miyang tabiraba pumnamukna video asibu like tawbiramu. Channel asibu subscribe tawjiba oiragadi channel asibu su subscribe tawsanbiramu amadi notification bell da nambiyu. Mathangi video amada amuk thengnarasi. Ngasigi oinadi mayam punamakdagi kainabagi athang nijari.